Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sprawiedliwości, Słońce, Chryste, gdy jasność dnia przywracasz ziemi, niech ustąpi mrok duchowy i światło cnoty nas napełni. Kiedy nam dajesz czas sposobny, pokutą natchnij nasze serca. Nawróć dobrocią grzesznych ludzi, znoszonych długo, z cierpliwością. Pomóż okupić szczerą skruchą bezmierne winy wobec Ciebie. Większe jest od nich miłosierdzie, przez które grzech odpuszczasz wszelki. Dzień się przybliżył, dzień Twój, Panie, a Jego blask odnawia wszystko. I wielka radość nas ogarnia, bo w Nim znajdziemy Twoją łaskę. Boże, jedyny w Trójcy Świętej, niech Tobie będzie cześć i chwała. My zaś, przez łaskę odrodzeni, wielbimy Ciebie nową pieśnią. Amen. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Gród Jego wznosi się na świętych górach. Umiłował Pan bramy Syjonu, bardziej niż wszystkie namioty Jakuba. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Wymienię Egipt i Babilon wśród tych, którzy mnie znają. Oto Filistea, Tyr i Etiopia, nawet taki kraj tam się narodził. O Syjonie powiedzą, każdy człowiek urodził się na nim, a Najwyższy sam go umacnia. Pan zapisuje w księdze ludów, oni się tam narodzili i tańcząc śpiewać będą. Wszystkie moje źródła są w Tobie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wspaniałe rzeczy głoszą o Tobie, miasto Boże. Oto Pan przychodzi z mocą, a z Nim idzie Jego nagroda. Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i Jego ramię dzierży władzę. Oto z Nim idzie Jego nagroda, a przed Nim Jego zapłata. Podobny jest do pasterza pasącego swe stado, który je gromadzi swoim ramieniem. Jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Któż swoją garścią zmierzył morskie wody i piędzią wymierzył niebiosa? Kto zawarł całą ziemię w miarce? Kto ciężar gór zbadał na wadze i pagórki na szalach? Któż zdołał przeniknąć ducha Pana? Kto jako doradca dawał mu wskazania? Do kogo on się zwracał o radę i światło, aby go pouczał o ścieżkach prawa? Żeby udzielił mu wiedzy i drogę roztropności ukazał. Oto narody są jak kropla wody u wiadra. Uważa się je za pyłek na szali, a wyspy ważą tyle, co ziarnko prochu. Lasów Libanu nie starczy na paliwo, ani jego zwierzyny na całopalenie. Niczym są przed nim wszystkie ludy i znaczą dla niego tyle, co nicość i pustka. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto Pan przychodzi z mocą, a z Nim idzie Jego nagroda. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon Mu oddajcie w Jego świątyni. Pan jest Królem, drżą narody, zasiada na tronie z cherubów, a ziemia się trzęsie. Wielki jest Pan na Syjonie,
wywyższony ponad wszystkie ludy. Niech wielbią imię Twoje, wielkie i straszliwe. Ono jest święte. I króluje potężny, który sprawiedliwość kocha. Tyś ład ustanowił. Wymierzasz sprawiedliwość i prawo w Jakubie. Wysławiajcie Pana, naszego Boga. Padajcie przed podnóżkiem stóp Jego, bo On jest święty. Wśród Jego kapłanów są Mojżesz i Aaron i Samuel wśród tych, którzy wzywali Jego imienia. Wzywali Pana, a On ich wysłuchał. Przemawiał do nich w słupie obłoku, a oni strzegli przykazań i prawa, które im nadał. Boże, nasz Panie, Tyś ich wysłuchał. Łaskę im okazałeś, lecz karałeś występki. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon oddajcie Jego świętej górze, bo Pan nasz i Bóg jest święty. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wysławiajcie Pana Boga naszego, pokłon Mu oddajcie w Jego świątyni. Jesteśmy Twoim ludem, Panie, i Twoim dziedzictwem. Niech więc Twoje oczy będą otwarte na błaganie Twego sługi i błaganie Twego ludu, Izraela, abyś nas wysłuchał, ilekroć wołać będziemy do Ciebie. Wszak Ty wybrałeś sobie nas na dziedzictwo spośród wszystkich ludów świata. Przebacz, Panie, przebacz ludowi Twojemu. Nie bądź na nas zagniewany na wieki. Przebacz, Panie, przebacz ludowi Twojemu. Nie bądź na nas zagniewany na wieki. Wyzwól nas, Boże, i odpuść nam grzechy. Nie bądź na nas zagniewany na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przebacz, Panie, przebacz ludowi Twojemu. Nie bądź na nas zagniewany na wieki. Jeżeli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do Was Królestwo Boże. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeżeli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do Was Królestwo Boże. Chrystus Pan objawił się jako światłość świata, abyśmy nie chodzili w ciemności, lecz mieli światło życia. Pokornie Go błagajmy.
Niech Twoje Słowo oświeca nasze drogi. Synu Boży, dopomóż nam dzisiaj wiernie Ciebie naśladować i ulecz naszą naturę upadłą wskutek grzechu Adama. Niech Twoje Słowo oświeca nasze drogi. Niechaj Twe Słowo będzie pochodnią dla stóp naszych, abyśmy, postępując zgodnie z prawdą, wzrastali w Tobie przez miłość. Niech Twoje Słowo oświeca nasze drogi. Naucz nas czynić wszystkim dobrze ze względu na Ciebie, aby Kościół się stawał coraz bardziej światłem dla całej ludzkiej rodziny. Niech Twoje Słowo oświeca nasze drogi. Spraw, abyśmy przez szczere nawrócenie pogłębiali naszą przyjaźń z Tobą i wynagrodzili za zniewagi wyrządzone Twojej mądrości i miłości. Niech Twoje Słowo oświeca nasze drogi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Pokornie błagamy Cię, Wszechmogący Boże, udziel nam swojej łaski, abyśmy tym gorliwiej przygotowywali się do obchodzenia paschalnego misterium, im bliżej jest święto naszego odkupienia. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg, przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.